Hola duendecillos, bienvenidos a Juguetes y Sorpresas de la Hada de Fresa. Hoy nos lo vamos a pasar en grande con la patrulla canina y su nuevo microondas. Ya veréis, vamos a hacer cachorro caliente. Y ya sabéis que si no queréis perderos ninguno de mis vídeos, tenéis que pedirle a papá o a mamá que os suscriban al canal. ¡Empezamos! Venga duendecillos, repetid conmigo. Hadas venid, gnomos llegad, que la sorpresa va a comenzar. A contar. 1, 2, 3. Hada de fresa, tráenos la sorpresa. Hola chicos, a ver, ¿qué hay hoy por aquí? ¡Wow! ¡Mirad! ¡Qué chulo! Aquí están nuestros amigos de la patrulla canina, nuestros cachorros y un microondas. ¡Pero qué divertido!, ¿no? Sí, Hada de fresa, ¿has visto? Nos han regalado un microondas. Ya veo, Zuma. ¡Wow! Pero oye, ¿no falta uno de vuestros amiguitos? Es verdad, Hada de fresa. ¡Falta uno! A ver, vamos a repasar. Tenemos a Zuma, Sky. Hola, ¿cómo estás, Chase? Rocky y Ravel. ¿Quién nos falta? A ver, duendecillos, ¿quién falta? ¡Marshall! ¡Es verdad! ¡Falta Marshall! Vamos a llamarle. ¡Marshall! ¡Marshall! ¿Dónde estás? Chase, díselo en inglés. Marshall, where are you? ¡Woof, woof! ¡Aquí! ¿Dónde estás? A ver, Sky, date una vuelta, a ver si le ves. Ya está aquí, ya llegó la patrulla canina. ¡Woof! ¡Sácame de aquí! ¡Hada de fresa! Yo creo que el ruido viene de dentro del microondas. ¿En serio, Sky? Vamos a ver. A ver, Marshall, ¿estás dentro del microondas? ¿Pero qué haces dentro del microondas? ¿Y este Marshall? A ver. Vamos, Chase, mira a ver si está ahí Marshall. A ver. ¡Tarán! ¡Qué travieso eres, eh! Anda, vente a decirle hola a los duendecillos. ¡Hola, duendecillos! ¡Hola! ¡Mirad lo que he metido en el microondas! ¡Tengo una sorpresa! ¿Queréis saber lo que tiene? ¡Ah! ¡Claro que queremos! Pues tendréis que esperaros al final, que tenemos que hacer muchas cosas. Bueno, Marshall, a ver, saca el huevo. No vaya a ser que explote ahí dentro, ¿eh? Vamos a ver. Vamos a ponerlo aquí. Mira qué bien queda aquí. ¿Te gusta, Marshall? ¡Me encanta! ¡Mirad, qué chulo! ¡Wow! Vamos a ver, Sky, ¿tú qué quieres que metamos en el microondas? Yo quiero pizza. Vale, vamos a ver si tenemos pizza. Un cachito de pizza por aquí. Mira, con pepperoni, mozzarella. Vamos a metértela en el micro. A ver, Marshall, por aquí. Huevito por aquí. Venga, al micro. Muy bien. Así. Lo cerramos. Vamos por aquí. Mira. A ver, Sky, toca el botón de la pizza. Ahí, ¿ves? Venga, con la patita. Y ahora dale al botón de Start. Empezar. ¡Muy bien! ¡Wow! ¡Mira la de fresa! ¡Qué bien huele ya! Pizza, quiero pizza. Mira el reloj, mira la de fresa. Mira qué deprisa va. Quiero pizza. Mira cómo pita Sky, ya está lista. Cachito de pizza calentito para Sky. A ver, Chase, ¿tú qué quieres? Yo quiero un filete bien grande. Vamos a ver. Marchando filete grande. ¿Qué te parece este, Chase? ¡Delicioso! ¡Caliéntamelo, porfi! Muy bien, Chase. Vamos aquí.
filete de carne. A ver si entra a dar vueltas, ¿eh? Venga, vamos a ver, Chase. Mira, este es el botón de la carne. Venga, dale con la patita. Clic, start. ¡Chu! ¡Mira cómo da vueltas! ¡Qué rico! Oye, como tu filete es muy grande, ¿me dejas compartirlo, porfa? ¿Me dejas compartirlo? Claro que sí, Rabel, lo podemos compartir. ¡Qué bien! Venga, Rabel, sácalo tú. ¡Abre la puerta! ¡Patrulla canina! ¡Deliciosa carnecita! Muy bien, vamos a ver. Rocky, Toma, ¿vosotros qué queréis? ¿Qué os apetece? A nosotros nos apetece una tacita de leche. ¡Ah! ¡Qué buena idea, chicos! También podemos calentar una tacita de leche. Muy bien, esperadme aquí. Vamos a ver. Aquí tenemos nuestra tacita y nuestra leche. Vamos allá. Vamos a ver. Abrimos la puerta. Venga. A ver, ¿quién le va a dar al botón? ¿Zuma o Rocky? ¡Yo! Venga, Rocky. Dale la taza. ¿Ves? Ahí está la taza. Dale con la patita. ¡Tic! Y ya está. Mira cómo se está calentando mi leche de fresa. ¡Qué bien! ¡Jolín! ¿Cómo os vais a poner? Vamos a ver, ¿quién me queda? ¡Yo! A ver, Marshall, ¿tú qué vas a querer? Yo ya sé lo que quiero. ¿Qué quieres? Yo quiero un perrito caliente. ¿Un perrito caliente? ¿Como tú? ¡Sí! Vale. Vamos a sacar el vasito de leche por aquí. Muy bien. Aquí Rocky con tu vasito de leche. Sky con tu pizza. Chase, Rabel con vuestro filete. A ver, Zuma, tú también querías leche. Por aquí con Rocky. Muy bien. A ver, ¿tú quieres un perrito caliente? ¡Sí! Duendecillos, ¿queréis que hagamos perrito caliente? Venga, vale, vamos a hacer un perrito caliente contigo. ¡Hala, métete! ¡Soy un perrito caliente! ¡Vamos a calentar a Marshall! ¡Marshall, caliéntate! ¡Bien! ¡Ya está aquí! ¡Ya llegó! ¡Qué divertido de fresa! ¡Me estoy mareando! ¡Me estoy quedando muy calentito! Sí, en lugar de ser un perrito caliente, eres un cachorrito muy caliente. ¿Qué tal te lo has pasado, Marshall? Muy bien, qué divertido. Es como el parque de atracciones. Pero mira, Marshall, tengo una sorpresa para ti. Mira. ¡Tarán! ¡Wow! ¡Hada de fresa! Es un perrito caliente de verdad. ¡Salchichas! ¡Me encanta! Hada de fresa, ¿cómo se dice perrito caliente en inglés? Se dice hot dog. ¿Quieres que lo calentemos? ¡Sí! Venga, perrito caliente, adentro. Vamos ahí. Muy bien. Dale aquí, patita. Start. ¡Wow! Vamos a comer perrito caliente. Vamos a comer perrito caliente. Mira. Ya está casi listo. Listo para comer. ¡Wow! Aquí lo tenemos. Ven conmigo, Marshall. Mira qué rico. Vamos a ver. Venga, chicos, ya podéis hincarle el diente a todo lo que habéis pedido. Vamos a ver. Venga, un poquito de leche para Rocky. ¡Qué rico! Pizza para Sky. Chicha por aquí. Y hot dog. Me encanta mi salchicha. Bueno, ya tenéis la tripita llena, chicos. Sí, hada de fresa. ¡Qué bien! Bueno, Marshall, ¿y quieres que descubramos la sorpresa de hoy? Sí. Ven, que te traigo el huevo. A ver. Vamos a ver. A ver, Sky, vamos a apartar tu pizza. Venga, Marshall, empuja. Venga, que lo abra.
¡Vamos, duendecillos! ¡Gritad conmigo! ¡Que lo abra! ¡Que lo abra! Vale, vamos a darle un toquecito mágico. Huevito, huevito, a ver qué nos traes hoy. ¿Preparados, chicos? Venga, poneros ahí arriba y así lo podéis ver. 1, 2 y 3. ¡Ah! ¡Uy! Hay que seguir abriendo. ¡Hala! Suena muy poquito. ¿Qué habrá dentro? ¡Mirad! ¡Es otro cachorro! ¡Ay! Nos ha tocado un cachorrito. ¡Ay, qué mono! Mira, le voy a dar un besito. ¡Mua! ¡Mua! Cachorrito, ¿quieres juntarte a la patrulla de cachorros? ¡Sí, sí! ¡Quiero! ¡Perrito caliente! ¡Ven aquí conmigo! Vale, muy bien, Marshall. Dale, perrito caliente. ¡Qué rico, eh! Bueno, duendecillos, espero que os haya gustado la sorpresa de hoy. Ya sabéis que podéis darle al me gusta y compartir este vídeo con vuestros amigos. Y claro que podéis dejarme vuestros comentarios para que os mande muchos besitos, como los que nos han dejado Carla, que quiere invitar a sus amigas Clara y Eva a una tarde con fuente de chocolate. Maya y a su perrita Camila, vuestro papá os manda un beso muy fuerte. Rocío, 6 añazos. Nos ha escrito tu papá, que se llama Ángel y es bombero y te quiere mandar un beso muy gordo. Ana, que tienes 3 añitos. Tu superabuela, que se llama Chelo, te quiere mandar un beso muy, muy fuerte. Ana y Marta le mandan un beso muy gordo a todas sus amigas del colegio, estudiantes Las Tablas. Martín, que tienes 2 añitos, y Hernán, de 7 mesecitos, vuestros primos Sofía y Héctor os quieren dar un abrazote muy, muy gordo. Claudia, Lidia, un besito muy fuerte de Yaiza. Lucas, un besazo muy, muy gordo de tus papis Carmen y Carlos. Y tus primitos, que son Daniel y Adrián, también te mandan un beso muy gordo. Renata, 2 añitos, que nos ves desde México. Tu mami Verónica te manda un beso muy fuerte. Otro beso muy fuerte para 2 grandullones de México. Diego, 9 años. Edu, 7 años. Vuestra tía Dulce dice que os quiere mucho, mucho. Y el último besito de hoy es de Casia para sus primas Yaiza, Mara y Martina. Besitos a todos los demás. Nos vemos en el próximo vídeo.